Амш цәгьаз иԥхоз амра еилшәарада есҽны аусурахь дшаац даауеит Родион Бигәаа. Родион Џьыргәын-иԥа изы ари ус баша усурҭа ҭыԥӡам, араҟа иара ихашҭуеит аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змоу ауадаҩрақәа зегьы. 81 шықәса маи 1 азы изхыҵыз, акәашарақәа рықәыргылаҩ ҟаза иԥсҭазаара зегьы иагәылигеит амилаҭ кәашарақәа рахь имаз абзиабара. Имширагьы ҷыдала иалкаау рыцхәны дазнеиӡом, иара изы ихадаратәу акоуп: ахәыҷқәа аҽаршьцыларақәа дырҟаҵара, аҽазыҟаҵарақәа рыбжьамыжьра. Ҳаамҭазтәи аҿар рҟазшьа ақәшәара ус имариаӡам, аха сара иазыҟасҵо рҿы ауадаҩрақәа сымаӡам, иҳәоит Родион Бигәаа. Ииашаҵәҟьан, дарбанзаалакгьы, дхәыҷума, ддуума, иара зегь бзиа дырбоит, иҳәатәгьы иазыӡырҩуеит. Асцена иқәло акәашаҩ дазыҟаҵазароуп, уи ихы дақәгәыӷуазар асцена дацәшәаӡом. Дымшәо иҟаҵара азыҟаҵаҩ иоуп изҭакԥхықәроу, иҳәоит Родион Бигәаа. Аизыҟазаашьақәа егьа ибзиазаргьы, алеишәада акгьы узеиҿкаауам ҳәагьы нациҵоит аҟаза. Аӡәы шәҩык еизцаны икаицоуп, адисциплина ахьрымам. Абри адисциплина дара иаҳԥырхагоуп, аха ахәыҷқәа иахьа аӡә дҟамлар, ашкол аҟны сцоит, иҟои, дабаҟоу, аҩны ҿысҭуеит. Ари ас иҟамзароуп. Бзиа ибаны, бзиа ирбоит дара. Аха иахьак агьаурым ҳәа акәымкәа, убригьы аҵара аганахьала, абри аҵара ишәҵоу иаҩызоуп, абри ҳкультуроуп, абас ҳәа, абри абас рлымҳаҟны инагалатәуп. Ахәыҷы ихы дақәгәыӷуа асценаҟны днеироуп, ауаа дырцәымшәо. Цәшәарас иҟоу убриоуп, сеилаԥсоит, абас ихы ами, снеинда иҳәо дыҟазароуп, аҽыҩ азыҟаҵан ианнарго еиԥш. Убыс ауп сара ҟазшьас исымоу. Ари агәыԥ иахьӡуп «Амцабз», ахьӡгьы ус баша иалхӡамызт, уи иаанаго аибашьра амца иалиааз ҳәоуп. Родион Бигәаа ари агәыԥ еиҿикааит аибашьра ашьҭахь, усҟан хықәкыс иҟаз акакәын, аибашьра зхәыҷра бжьнахыз аҿар реидкылара, аҟазара разааигәатәра. «Амцабз» акәашаҩцәа агастрольқәа рахь изныкымкәа ицахьеит, иара ҳаамҭазгьы ақәгыларақәа ирылахәуп. Убас ҵыԥх иҟан Лазаревск, уаҟа ахәыҷқәа иаадырԥшыз аҟазара ҳаракы ахәаԥшцәа рзы иџьашьатәхеит. Асцена ианықәҵгьы акраамҭа рнапы рзеинырҟьон. Ари жәларбжьаратәи аконкурсаҿ «Амцабз» иреиҳау актәи аҭыԥ ааннакылеит. Лазаревск ҳаҟан аԥхын, абри ажәларбжьаратәи аныҟан, убраҟа актәи аҭыԥ аагеит. Иааганы ус ари аа ҳәа ахәыҷы данҵәуо аконфеҭ анидыркуа еиԥш иҳарымҭаӡеит. Даже аԥҳәыс, абри ҳахьышьҭалоз мчыбжьык ҳаҟан, асасааирҭа еиҳабы даасыдгылан, егьырҭ асмузыкантцәагьы ыҟами, ԥшьҩыкны иҟан ҳшеидгылаз. У меня слёзы пошли, говорит, когда ваши вышли. Аурыс ԥҳәыс. Ирышьҭанеиқәогь сымоуп. Нас арҭ ашкол иалымго абас џьоукы 10 рҟны итәоу ыҟоуп, ааба, бжьба, абас еилаԥсаны ицо. Абарҭ иалго, ианалгалак, нас иҿыцӡан уалагар, уи аӡәы дшыҟоу са исыздырам. Акы ааҟа дырҟаҵан, нас уалаҭахыла ҳәа днаган дықәыргыланы ами ихабзиара рго, уи ахааны бзиара ҳәа акагь ҳанаҭаӡом. Родион Џьыргәын-иԥа иҳәоит акыр шықәса аус злаиухьоу аҟьаԥ-ҟьаԥ абжьы икәашаҩцәа рзы музыкак ишаҩызоу. Уи абжьы арҳәашьа, аццакреи мамзаргьы арҭынчреи рыла акәашаҩ еиликаауеит аритми атемпи, урҭ дагьрықәшәоит. Аума ҵуеит, абри саалагазар ахореографиа. Абри нас Шьараҭын аҟынтә иоуп, абри са ишыскыз саргьы. Абри ҟьаԥ-ҟьаԥ. Ицәгьоума аҵара? Ари аҵара ҳәа, ахореограф, аслух ҳәа ирҳәо, абри амузыка адырра имамкәа ахореограф акгьы изыҟаҵаӡом. Анака дирҵоит, аха ани амузыка уи хыԥхьаӡарала акы ҩба ҳәа иԥхьаӡом ус, аха иахьынҵәо иахьалаго хореограф уи просто дшыцәоу идыруеит. Абри сара еиҳарак срыдтәалан са схаҭа соуп абас ҟазҵо. Хазы далкааны ахәыҷы дуртәаргьы ауеит, аха уи постоянно дааны абра дудтәаланы абри ирыцеирҳәалароуп усҟан. Ус иҟоу аҭагылазаашьа ҳамаӡам, музыкантцәагь ҳамаӡам ҳара. Ҳара афестивальк ахь ҳанцо, ҳрыԥхьан иаагоит, знык-ҩынтә арепетициа ҳахысны, нас афестиваль ахь ҳцо. Амузыка мцо, ари дара амузыкантцәа сеихызҩаӡом. Уи аритм, абри аритм ҳәа ҳашьҭоуп. Насгьы атемп ыҟами, сара заҟа стәы сцакуа имбо, абанҭ профессионалцәоуп. Са дсаԥысым, џьаргьы дыццаӡом, ани адаул иасуагь. Дшьацәхыртәуа асцена данаақәлалак, ула узиҟәгом, ҭеиҭыԥшлеи баҩхатәралеи анцәа акы игымкәа дишеит. Абас анырҵон акьыԥхь аҿы Родион Џьаргәын-иԥа изкны. Иара далиааит Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа, иаб аибашьраҿ дҭахоит. Родион Бигәаа иҳәоит ибзианы ишигәалашәо амамзаара, ишидыруа амлакра. Ран лхы деигӡомызт лыхшара ршьапы рықәыргыларазы, илылшоз зегь ҟалҵон, ахәыҷқәа аҵара рҵарцаз, ашколгьы иаглырхаӡомызт, шамахамзар. Ҳара ҳанхәыҷқәаз аамҭа убыс иҟан, абас чеик ҿызхран иҟаз зегь аурокқәа рышьҭахь ачеҭрахь ҳцон. Ҳара ахәыҷқәа ашәаҳәара са схала сакәӡамызт. Убысҟан дасу ачеи ахьҿихуазгьы ашәа зҳәоз ыҟан. Абас, убыс иаԥызшәа. Изхысҳәаауа, ҳа ҳаҩнаҭаҟынгьы, аиаша азыҳәан, амамзаарақәа ыҟан. Избан, аԥсҭазаара усҟаны, 41, 45 шықәсқәа рзыҳәан гәаҟрақәагьы ҳхаагаз, уи зегь сҳәаӡом, саб аибашьра ду ахь дыргеит, ҳара ҳаибацәан. Убыс ҳшыҟазгьы, аҩны ҳанааилак, ахәылбыҽха абас ҳнапы ӡәӡәак икранаҳфалак, ашәа ҳҳәон. Ҳара хҩык ҳакәын иҟаз, сашьеиҳаб, уи нас зынтәа иԥсҭазаара далҵит, сашьеиҳаб, саҳәшьа, егьи абас амамзаарақәа ыҟан, аха агәалаҟара, агәышьҭыхра ани ҳгәы каҳаӡомызт. Усҟантәи аамҭақәа рзы лассы-лассы ақыҭақәа ирҭаауан атеатрқәеи ансамбльқәеи, ақыҭанхацәа алшара рыман ҳаҟазацәа рықәгылара ахәаԥшраз. Зынӡа иқәыԥшӡаз Родион Бигәаа ибла акәашаҩцәа ирыдхалон, иҭахын иаргьы абас дшьацәхыртәуа асцена дықәларц, аха уи азы акәашашьа ҵатәын, аҵаразы аамҭеи алшарақәеи ыҟаӡамызт. Ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда Анцәа излеиҵаз Родион Бигәаа акәашашьа иҵеит ихала. Ансамбль ақәгыларақәа раан иибаз, иара аҩны данааилак инаигӡон, иҽазыҟаиҵон асаркьаԥхьа дгыланы. Абанҭ срыхәаԥшны, са сгәанала еилыскааз, нас ашкол аҟны абри ҟасҵон, адәаҟны ҽыкәабара ҳәа арха ҳаннеилак, Мықә аӡы акәын иҳамаз, изхаҳҳәаауа, абна ахәыҷқәа абни ҟаҳҵон, ҳара ҳтәала абни еилаҳкааз. Абни ала аолимпиадақәа рахь ҳцон. Аиеи, уаҳа хореографиагьы ҳәа иналкааны абри абас ҳәа. Усҟаны акагьы ыҟаӡамызт, ҳаракы ақыҭақәа рахь акагьы ыҟаӡамызт. Уи хореографк дыҟазаргьы, ансамбль дук аҟны даарымгозар, аиаша азыҳәан акагьы ыҟаӡамызт. Усҟантәи аамҭазы ақыҭақәа зегьы рҿы иҟаӡамызт абжьаратәи ашкол, аиҳарак рҿы аа-класск рҿынӡа акәын аҵара ахьырҵоз. Шамахамзар, иуԥымлоз ихарҭәааз абжьаратәи ашкол аус ауан Мықә ақыҭан, уи иоуп дзылгазгьы Родион Бигәаа. Ашкол анаҩс иҵара иациҵартә еиԥш алшарақәа имаӡамызт, убри аҟынтә далагоит аусура. Аха иаарласны иҟалоит иԥсҭазаара зегьы зыԥсахыз ахҭыс, иара дҭалоит аҵараиурҭа. Ҽнак усура сцон, ҭхьынатәык дсықәшәеит ашьыжь. Аа, Родион, ушысҭахыз узбеит, уара специально смааит, аха, иҳәеит, абас, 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 абри аганахьала уара уталант шыҟоу, нас ҳқыҭа усгьы уаадыруеит, иҳәеит, абри аҵара аатит, абри даҭахуп ҳәа, абри еибырҳәон, абас ауп иҟоу, иҳәеит. Аҽны усура сымцаӡакәа сгьежьын, анахь аҩныҟа сцеит, уантәи сҽеиқәыршәаны иҟоу аилкаараз Аҟәа сцеит. Аҟәа снеит, исарҳәеит иаҭахыз адокументқәагьы, адокументқәа еиқәыршәаны егьин, нас, ну, сҭалеит. Абраҟоуп Родион Бигәаа дахьрабадырыз, анаҩс Аԥсны мацара акәымкәа, Асовет Еидгыла зегь зыхьӡ ахыҵәаз аԥсуа кәашаҩцәа дуқәа. Иара аҵара рыциҵон Едуард Бебиеи Кандид Ҭарбеи. Арҭ аҩыџьагьы рҿы иҵааз рацәаӡоуп аҟазара аганахьала. Ашкол дышҭаз, Родион Бигәаа далагоит иқыҭаҿы ахәыҷқәа акәашара разыҟаҵара. Нас хореограф дук сакәӡамызт макьана, аха абри иазыҟасҵон. Уа Валери, ҳара ҳашьа, аҵарауаҩ Бигәаа Леуард-иԥа. Вот убырҭ Аполлон Шьынқәба, иҵегь нас ҳара ҳтәқәа уа иҟаз, абас еиԥш. Усҟангьы урҭ ҿарацәан, урҭ қәралагьы хәыҷӡам, аха қәрала сасра еиҳабын. Изхысҳәаауа, абри сқыҭа аҟны инапы адкыланы абас ицәырызгон. Анаҩс Родион Џьаргәын-иԥа далалоит аҳәаанырцәынтәи. Иҵара иацҵаны Аԥсныҟа игьежьыз Едуард Бебиа еиҿикааз амилаҭтә кәашарақәа рансамбль Шьараҭын. Иԥсеиԥш бзиа иибоз иусура инаваргылан, иазыҟаиҵон аҿар. Иахьа еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәа аӡәырҩы еиҵазааӡаз иара иоуп. Ҳара ҳаналгагьы, еиҳаз аҵарахьы дцеит Едик Бебиа. Уи далган дааит. Нас дналаган абри, иара иҭаз, убраҟа иҭаз рыла, уа сҵаҩцәагь ҭан. Ареклама специально данырҵон Арасаӡыхьтәи, иԥсаҭа бзиахааит, Қапба Славик ҳәа. Уи раԥхьа еиҿикааз, урҭ иара ус баша ицәырҵыргьы, Анцәа ишазшәа иҟан. Акыс иара апринцип змаз иакәын Едик, акы агны иуӡомызт. Убри апринципқәа са схаҟны иҟоуп иахьагьы. Аиеи. Нас Зураб Маршьан, убыс Кәакәасқьыр Вова, иҵегь уи ашьҭахь нас иалалақәаз. Уи рацәаҩуп убыс, аха са сҵаҩцәа рҟынтәи уа иалаз рацәаҩын. Иахьа ихореографцәа ыҟоуп, ахьӡ аԥша змақәоу ыҟоуп, урҭ зегь уажәы нас иааркьаҿны еиқәысԥхьаӡар иаҳа еиӷьуп, ас уи салагар, абас Циала Ҷкадуа абаза анапхгаҩы, даже дысгәалашәаӡомызт афестиваль аҟны ҳашгылаз. Раԥхьаӡа ашьаҿыхгара сзырҵаз Родион иугәаламшәо анылҳәа, иабыкәу ашкол бабаҭаз ҳәа слазҵааит. Избанзар, ари лызҳаит, лҽылԥсахит. Ԥақәашь анылҳәа убысҟаноуп схахьы ианааи. Изхысҳәаауа, иара убыс ирацәаҩуп. Ирҳәоит, бзиа иибо аус знапы алазкыртә еиԥш алшара змоу ауаҩы насыԥ имоуп ҳәа. Ус иҟоу иакәны ихы иԥхьаӡоит Родион Џьаргәын-иԥа Бигәаа. Иара иазгәеиҭоит, иусура ааныжьны мышкгьы аҩны дышзымтәо. Аус здысуло ахәыҷқәа сықәра иацырҵоит, иҳәоит аҟаза. Иара агәра игоит Аԥсны ишырацәоу акәашареи ашәаҳәареи рганахь аҟыбаҩ злоу аҿар. Шәҩыла акультура аусзуҩцәа знапы иҵысхьоу аҟаза сынтәа маи 1 азы ихыҵит 81 шықәса. Ааԥсарада згәаҵԥыҳәан аус зуа иара иҳәоит, иреиӷьу зеиӷьшьаран ишиаԥхьаӡо, амилаҭ кәашарақәа ирызҿлымҳау аҿар рхыԥхьаӡара аиҳахара. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, молодец. Ари уара уахьынӡахәыҷу, сара профессорк еиԥш усыԥхьаӡоит. Избанзар, уара усабиуп. Ушьамхгьы ишабалак ишьҭоукшар зуӡом. Шәасымҳәахьеи, абас ижәпақәа уҭахуп. Иануҵалак, аабақәа ҩбаҟа ҟауҵоит, уаҳа ҟауҵаӡом аконцерт аҟны. Аха ари аҽазыҟаҵара аҟны хыԥхьаӡара амаӡам. Убри аҟынтә шәшьамхқәа даҽакы амыхьроуп. Еилышәымкаауеи? Иаашәасҳәо ҟашәҵала, шәшыҟало жәбап.